MIT Sunday a si caah MIT tuanbia kha tlawmpalte ka chim hmasa lai. Kawlram Baptist missionary hmasa bik Reverend Adoniram Judson cu 1813 ah Rangoon a rak phan. Kum caan zeimawzat a um ah khan Karen pawl cu Baibal sianginn an ngei colh. Moulmein khua ah sianginn cu an derh. 1850 ahhin cuka sianginn i saza a ṭuan liomi Dr. J.G. Binney cu America ah a khawn in a va tlung. Cu lio ah Kawlram pumpi nih Baibal sianginn an ngeih ah a ṭha a herh timi kha a hawile a va chimh hna. Kum kua hnu ah Kawlram ah a rak kir ṭhan i Karen Baibal sianginn kha Mawlamyine in Rangoon a lung ah a rak ṭhial. 1864 ah Alung Karen Baibal sianginn cu Columbia College i saza a ṭuan liomi Professor William Rackles nih a bawmh hna caah atu i Ahmad Ṭaya Mingye Cawsualan i Myanmar Baptist Convention hmun khi Mirang ralbawi Captain Arthur Brookins sinah eka pariat bak in a rak cawk. Cu hmun cu nihin ni ah Kawlram Baptist Khrihfabu kan hmunpi le kan hrampi ah aa cang i cuticun Pathian rianṭuannak cu cuka hmun cun aa thawk tiah kan au khawh. Karen Khrihfabu zong cu an kat deuh tikah a lung in 1890 ah atu Seminary Hill Innsi Ciansa Cawngkung timi khi an cawk ṭhan i cuka ah an i ṭhial ṭhan. Cu hnu ah 1909 ah Rangoon Baptist College kha an dirh. 1916 in Arts and Science timi degree kha an pek. 1920 in cu sianginn cu Judson College tiah an auh ṭhan. Cucu atu i Rangoon University ming hmunpi khi a si. Sianginn ah Bible knowledge kha chimchih a si. Asinain Pathian rianṭuannak caah dotla degree ngaingai a si lo caah Arts and Science lawng in a si kho lo i theology cawnnak hi um seh ti kha saduh an rak thah ṭhan. 1927 ah missionary Rev. Dr. Walter E. Watt cu Mawlamyine Boys High, High School ah Mawlamyine Boys High School ah saza a ṭuan liomi a si. Cu lio ahcun Judson College i President Cong Oci a simi Dr. Sing John nih Bible sian kai a duhmi siangngakchia pathum ka ngeih hna i na ka bawmh kho hna maw tiah bawmhnak a hal. Cu tikah Dr. Watt nih khan Karen Theological Seminary Anglo-Vernacular Department timi ah khan a halpiak hna tikah umṭhutnak accommodation a um lo. Kai an duh si ahcun India ram i Serampore asiloah Ramapatnam ah hei kai hna seh tiah thawng an thanh. Cu lio cu tlunkal a har tuk lio a si caah Rangoon i cuka khuakhua va kal ding a si khawh lo caah America ah bawmhnak an hal i Northern Baptist Theological Seminary he affiliated an tuah zau i sianginn cu 1927 ah an thawk. Cu lio i siangngakchia pathum hna cu John Te Ci, Saw Peter Hlah, Saw Mu La pathum an si. Cuticun siangngakchia pathum tein rak thawkmi MIT cu atu ahcun 1500 siangngakchia an um cang. Cu sianginn cu nihin ni ah Kawlram Baptist Khrihfabu kan zoh tikah convention le association le local i church lutlai vialte a hrintu a chuahtertu sehzung nganpi pakhat ah aa cang. Kan Laimi chungin MIT chuak hmasa hna ka ka vun chim ta lai. Pakhatnak ah David Van Bik 1955, James V. Sang Awi 1956. BTH a dih hmasami pawl cu Paul Thuam Thang 1961, Son Khua Khai 1962. BRE a dih hmasami pawl Khai Za Dal 68, Hre Lian Kio 71, Chum Awi 72, Sa Hai Dong 74, Sa Ni Hu 79. BD a dih hmasami pawl Edmund Zabik 79, Timothy Pa Hrang 79, Pa Ni Mawng 79. MTH a dih hmasa bikmi cu Reverend Tin Hmung a si. DD Doctor of Divinity pek hmasami pawl hna cu Reverend Dr. Sang Or 2002, Reverend Dr. Edmund Zabik 2008, Doctor of Ministry a dih hmasami pawl Stephen Lian Hup Ling 2009, Dr. Ceu Ham 2015 an si. MIT ah principal a ṭuan balmi hna Dr. Walter E. Watt 1927 in 1951, Dr. Chip Maung 1952 in 1977 tiang, Taramu Esther Luing 78 in 83, Reverend Victor San Lung 83 in 87, Dr. Ewa 1988 in 98 tiang, Dr. Ename Sepha 98 in 2006, Dr. Simon Pau Khan in 2006 in 2009, Dr. Samuel Ngun Ling 2009 in nihin ni tiang a si. MIT nih nihin ni ah degree an pekmi hna cu PhD, D.Min, MTh, M.Div, MACS, M.Min, MTL, BABSC, MACD, MAID, MAPS le MBA a si. Cucu MIT tuanbia kan rel khawh tawk, kan hmuh khawh tawk a si.